Tšau, barbekassad. Tšau. Tulemas on, kuidas ma ütlen siis, vähe kallim õhtupoolik või nii? Sigadus. Jah, see lausa sigadus, mis me teeme. Sellepärast, et Pikman on andnud meile Iberico Carré. Ühesõnaga, nii. See näeb väga mämm välja juba. Tublid inimesed kuskil tehases tundub ka kontidega vaeva näinud. Ja meie plaan on ta siis terves tükis ära küpstada, et meil on üks Iberico Carré retsept olemas. Seal oli lihtsalt see, et ma ei julgenud nagu läheneda sellele Carréle rohkem kui SPG-ga ja kogu lugu, eks ole, et saaks jumala eest seda Carré maitset. Tegelikult on niimoodi, et see Carré kannatab vabalt kõike välja, et see Iberico nagu liha siis. Ja sinna võib panna igasuguseid asju peale, mis sulle meeldib. Ja siis on lisaks suurepärane sealiha maitse seal. Et ei tasu karta olla huvitav selle tegemise juures. Et võid olla ka natuke keskmisest põnevam nii-öelda. Ma vaatan, et on tagasi jõudnud Mani, jah? Jep. Kadunud poeg on kodus. Ja. Ei ole küll tagasi Sweet Mani, kus on sees mesi, jah, aga selles mõtte ei ole. Ta on siuke natukene vanainimeste sealiha maitseaine, ehk siis ta ei ole nii magus. Puhastada tuleb natukene siiski ära. Võta foolium välja. Seda otse kohe ei ole vaja, aga nii. Igast tilpnevad osad lihtsalt tuleb ära võtta. Iseenesest äärmist ilus tükk. Seda rasva me ka ära ei lõika, see on väga toreda maitsega pärast. Aga mul oli alguses mõttes see, mis ta on meil siis grilligrupi, see konkursi võitja retsept teha, aga siis mul tuli meelde, et ma kodus tegin midagi muud. Ja see näeb päris sür välja, aga me keerame ta selliseks. Ja siis ta läheb niimoodi ahju ja siis ta jääb nagu mingi kroon seal. Ja selleks, et ta niimoodi püsiks, ta ilmselgelt ei ole ju naturaalselt nii välja mõeldud, on ju. Siis justkui välimuselt on. Ja siis on vaja tegelikult kõigepealt teda maitsestada. Teate, mine käi üleval, võtta Killer Hawksi D-barbecue raap ka. Martin läks ära, nüüd ma kähku natukene võtan seda rasvu siiski vähemaks. See kiht on liiga suur. Ja kuna see liha käib kähku, siis tegelikult ei lähe ta kõik siit ära. Kui siis tekitada selline olukord, siis kõigepealt tuleks siduda. Niimoodi üleval kapist ei näinud. Ei olegi vist üleval kapis seda. Nii, tee ta lahti ka. Ma ei tea, kas Mani on lahti. Mani on lahti juba, jah. Paneme sidusaineks õli. Nii. Teisele poole on vaja, jah, okei. Teisele poole paneme pärast. Nii, pane see Mani alla. Selle praegu siia. Natukene viitada ära. On näha kaamerast just. Et võid olla julge, kuna see maitse, siin on sellerit sees ja nii edasi, see sobib ideaalselt selle sealihaga. Nii, ja nüüd paned värvi peale. See annab hea barbecue maitse, see D-barbecue raap ja ei ole ka tegu üdini magusa maitseainega. Siit tuleb magusat palju. Ja ei tule kusjuures, ka see Mani ei ole üdini magus. Et seal ma ütlengi, et seal on nagu sellised klassikalisemad seal ja maitsed. Nii, lõika endale nööri ja siis tõmbame siit need kaks nagu, näitame siis kaamerasse ka. Siit need kaks alt kokku kõigepealt.
kondi pealt lihtsalt. Martinil oleks parem toimetada. Ja noh, kõvasti seo kinni. Tõmbab mehe moodi, et püsiks ikka. Nii, hästi. Nii, nüüd on 2 varianti, mida tegelikult teha saab. On see, et tõmmata nöör. Esimene variant on tõmmata nöör lihtsalt ümber, et ta hoiaks nagu koos. Ja mina tegin augud eelmine kord, et ma praegu prooviks ümber nööriga. No proovime, ma juba lõiksin ümber nööri ka. Nii, pane siis nöör alla, ma panen selle peale. Nii. No täitsa lõpp, kui lihtne on 2 nööri asju teha. Ei ole või? Miks mul kodus küll kunagi nii ei ole? Nii, ja selline ta on. Nii, lõikame nööri need igasugused laperdajad ära. Nüüd peame väljas siis maitsestama teda. Ma panen, kuidas sul käsi on? Alati üle. Nii, aitab. Nii, see alus, mis siin on, võid rahulikult korjata lõikelauad kokku ja ümberringi maitsestame siis uuesti. Sinna üles ei lase. Tuleme käega tagant kohe järgi. Nii, ja lähme teisega tagasi või? Sa paned otsad ka, jah? Neli kätt on ikka 4 kätt. On jah. Mul küll kodus nii lihtsalt ei läinud. Ma ei tea. Ma tegin seda äkki vana aasta õhtuks või? Oli mõnus suutäis. Ei läinud nii lihtsalt see tegu. Nii. Ja siis võib uuesti siit hoia korraks lõikelauda. Kodus ka keegi lõikelauda ka ei hoidnud. Sinna alla tuleb märk paberileht panna, siis ta ei liigu. Nii, ja siis see osa, mida ma nagu südamest vihkan. On see otsade teipimine, jah? Yes. Good luck. Life lottery. Tegelikult nii pikka ei ole isegi vaja, et need võib ka pooleks teha veel. Et mingi selline tükk on tegelikult täitsa okei. Ja kas sa tead, et sellised küpsetamine, mille jaoks see nagu vajalik on või? Sa mõtled nagu nii pinges? Jah. Ma pakun selle jaoks, et need mahlad sees hoiaksid ja see vedelik sealt jookseks sinna, või mitte vedelik, vaid mahl jookseks keskele kokku või? Või on sul? Ei ole õige vastus. Õige vastus on, et absoluutselt mitte millegi jaoks ei ole seda vaja, see on lihtsalt visuaal. Tegelikult ka ei no see tõsteta lauda pärast. Ja ei no tead, selles suhtes, et ongi nagu kroon, jah? Jah. No näe, kurat. Jah, noh. Alt tõmbad veel ilusasti kokku ja siis ta läheb laiali ja resti peal. Ja. Nii, nüüd ta võiks meil siuke pool tundi või isegi tund või vabalt seista maitseaines, võid ka eelmine õhtu maitsestada, ei juhtu midagi. Ära lase seista tal üle 10 tunni, siis hakkab soolaseks minema ja hästi kiiresti soolaseks minema. Ja siis ta läheb meil nüüd, paneme 130. 130, jah. Ja nüüd suitsuga rahu selles mõttes, et see on nüüd hästi õrn liha. Kirga. Et õunaklots meeldib talle väga. 1-2. Kirss ka. Kirss on ka. No mõlemad on sellised hästi sealt pehmed. Edasi nagu ma väga enam ei läheks nagu selle asja maitstamise. Ja paneks 1-2 klotsi. Aga ikkagi annaks, see on meeldiv. Siuke pükett tuleb siia juurde sellest. On nii, on ju. Aga las ta siis puhkab natukene meil siin.
tunnike jah, ja siis läheb jah, lahingusse. täpselt. No nii. Just nii. Meil seisid niisama toas, aga võid panna külmikusse ka, sellepärast et seajahale meeldib tulla külmast ja otse suitsu sisse. Siis ta võtab kõige paremini suitsumaitse ligi. Nii, aga selleks, et tekitada suitsumaitse, on vaja suitsuklotsid panna. Martin pani paar tükki, näita kuhu ta pani. Otse söe kohale. Jah, et saaks kohe minema sellega. Nii. Paneme lase lahti. Keset seda, sest et siin on torni kõige kõrgem koht. Nii. Ja nüüd tuleb kohe sisse panna, sellepärast, et me hakkame otsima temperatuuri 62. Ja tšaubaka, siin me mingid võidmisega asju ei tee. Pärast laua peal vaatame, kas ta on mõttekas või mitte. See siin on valmis saanud. Et ja nüüd on see koht, kus me ei lähe seda tuppa sööma, vaid me võtame ta siit maha ja läheb fooliumisse ja me ei räpi selles mõttes, et me ei pane ta sinna tagasi, ta läheb puhkama nüüd. Ta peab puhkama ja mitte 10 minutit ega midagi, vaid ikkagi siuke tunnike ideaalis. Noh, ka pool tundi abiks, ütleme nii. Et siis ta hoiab mahlad sees. Aga nüüd viime ära tuppa ja poole tunni pärast või tunni pärast sööme. Meie kroonijuveel on siis. Ja, kroonjuveel on puhanud. Puhkas rahulikult. Tema ei ole Epsteini failides. Ei ole, jah. Teda ei viidud ära. Ai. Ma jätan selle kastme värgi veel igaks juhuks siia. Ma panen sinna poole. Ja, ma ütleks esiteks, et näeb päris hea välja, ei ole midagi öelda. Boss lõhnab hästi. Lõhnab hästi, värv on ilus. Kuskil lõid nöörid. Jep, lõikaks läbi. Uno. Ja teine on kuskil siin meil. Doos, jah. Kui tuli vist juba. Või siis mitte. Noh. Kuvet. Nii, noh. No näeb igatahes küll. Nüüd ta püsib, vaata. Fantastiline. Jah. Ja mis siin ikka? Lõikame esimese viilu. Neid on hea lõigata neid, sellepärast, et nad tulevad siit kondi vahelt annad aga järgmise ja järgmise ja oi, kuidas voolab. See on siis meie ilus tammetõrgu natsu liha, jah? Ja. Mis on siis erinev sellest tavaliselt noitsust on see, et tema on tammetõrgu dieedil. Jah. Aga kõigepealt siis paljalt. Jah. Väga maitse on. Kõigile nagu megamahlane. Nagu ulme, kuidas on mahlad sees. No. Ja see on nagu kõige kuivem tükk selle sea küljes, mida olla saab. Ja ilma ühegi süstita. Tegemist on siis jah, välisfileega, mis on tõesti kõige kuivem. Nüüd meil on siis kastmeaeg. Proovime väikse kastmega ka.
ja meil on siis Suckle Bustersi virsiku barbecue kaste, mis võiks siia sobida, sest see on pigem nii-öelda barbecue ja suitsumaitseline on see liha. Ta on, no panen see siit lõikan järjest, tšuh. No. Siis võiks see magus kaste siia sobida, kui teda kergelt dippida. See on kergelt pürtsikas ka. Jop. Daddy likes a lot. See tõesti istub siia. Nagu valatud. See on vau selle kastmega. See balansseerib täpselt ära need maitseained ja kuidagi väga täkkes on, nagu ootamatult täkkes. Kõige tähtsam selle asja juures tõesti on see, et õigel ajal maha võtta. Ja. Sest et kui kõigist ekslikult lased sinna 7-80-ni, siis Ja hakkab ka sellel sealihal nagu valus lõpuks. väga paha olla. Näin, lihtsalt seal laua taga istudes on ja seda kuiva talanahka süües, ma arvan, et ei ole nii meeldiv. Eriti kui sa vaatad seda arvet, mille sa maksid just. Sest olgem ausad, see ei ole odav lugu. See on tõenäoliselt kõige kallim sealiha, mis sa maailmas osta saad. Ja ka kõige parem. Jah. Aga ma ütlen, see on seda väärt. See on, proovi vähemalt korra ära. Ja ei kahetse. sa ei kahetse seda, kohe kindlasti ei kahetse. See on lihtsalt super maha. Praegu nagu saime maitseainete ja kastme komboga nagu super hästi pihta ka. Et see nagu see üldine balanss järsku nagu oli vabah. Täpselt nii peabki olema. Täispakett. Jop, suitsumaitse ka veel. Kusjuures huvitav on see, et päris hästi on suitsumaitset tunda, aga arvestada, et kui palju ma panen klotse näiteks kas või ribiteole ja kui palju siia läks ja kui suur see tükk on, eks, siis ribil mul ei ole eluses nii palju suitsumaitset, kui näiteks praegu siin on. Et aga ta on eleliha ja ta... Ma räägingi, ja see rasv on loonanud ja kõik ja et see on, jah, et nii nagu selles videos oli, siis kõik elu on lill nagu, et võib puhkama sõita kuskile diivani peale, sellepärast, et see rasvane suutäis väga pikalt jalule ei jätta. Okei, kui sa pole Iberikut varem proovinud, siis otsi ja sa leiad, Eestis on seda kaubandusvõrgus müüa. On. Ja minu arust on praegu Vikmanis see kogu aeg sees. Nii et proovi ära, tee nii nagu me tegime, siis ta tuleb super, me lubame. Olgu, tšau! Tšau!